Boa tarde, povu doben Timor-Leste. Liuliu ba joven 13 munisípiu. Bom, ohin nonu governu konstitusionál liuhusi Sekretáriu Estadu Profisionál, Formasaun Profisionál Empregu, estabelese tan programa rua, foka liu iha área ortikultura no vitikultura. Espesífiku liu maka envolve traballadór sira iha ai-fuan kiwi fruit, uvas, maçã, pera, no ai-manas boot, i no mós iha komitmentu sira prontu ona atu simu ita-nia traballadores iha tinan 2025 ida-ne'e. Bom, iha pilotu primeiru, ita sei prepara, iha pilotu primeiru, ita sei prepara 100 pessoas mak sei arranka iha fulan Outubru. Hanesan ne'e, ita atu hatene, hatete de'it katak kompañia ne'e la'ós kompañia maka halo rekrutamentu direta mai iha nasaun Timor-Leste, maibé governu Timor-Leste, liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, halo kontaktu ho imigrasaun nasaun Nova Zelándia, husi ida-ne'ebá mak sira boot iha Nova Zelándia ida-ne'e mak hakarak atu simu duni ita-nia joven traballadór sira. Lae, ha'u hanoin parte sira ida ne'ebé maka informasaun ne'ebé maka atuál, parte governu seidauk haruka ita-nia traballadór ruma atu bá servisu iha ne'ebá, ne'e seidauk. Ne'e ha'u hanoin númeru ne'ebé maka atu bá servisu ne'e, ne'e númeru ne'e boot tebes. Maibé primeiru maka ne'e, ita tenke kria kondisoens. Ita mós tenke garante ba iha empregadór sira. Se ita haruka númeru boot, maibé la iha kualidade, ha'u hanoin ida-ne'e problema boot ba ita. Tanba ida-ne'e maka parte governu prepara uluk lai kondisoens ho 100 pessoas, atu nune'e, depois de 100 pessoas ne'e, ita fiar katak Austrália, kritéria primeiru mak sira tenke hatene língua. Nova Zelándia mós, língua inglés sai hanesan fatór determinante. Agora, ida mós fíziku ba iha traballadór sira, ida mós prepara hanesan joven sira antes ke atu arranka, tenke hatene mós kultura iha Nova Zelándia, ida-ne'e importante, ida ikus liu maka saúde. Saúde ne'e importante tebes ba ita-nia joven foin-sa'e sira. Sira bele preenxe kritéria sira-ne'e di'ak hotu, maibé kuandu saúde oin-di'ak ne'e ami bá observa ho governu Nova Zelándia, bá observa direta iha empregadór sira, tun direta ba iha to'os ne'ebé maka hektares rihun ba rihun, ami tun direta iha ne'ebá, parte empregadór sira mós entuziasta tebes, hodi bele simu traballadór. Sira rona katak Timor mós haruka ona traballadór ba iha Austrália, iha Japaun, Koreia, ne'ebé sira entuziasta tebes.